مفرجان ميقري شلوم عليكو هركي عمو زيرو داش ولي باروي دبلتشيقنا مسيو ديدي غندس اليوم هاويلان إيتاوتو أعمي وقمشيلنا لشولو على الأديوما وميديت كوي بوراق هركي بلتشيقا من كي باتسيمو. Bonjour Monsieur le Ministre. Donc comme je l'ai expliqué en araméen à nos téléspectateurs, aujourd'hui vous nous avez reçus pour qu'on vous explique un peu la situation des chrétiens d'Orient, plus particulièrement la situation des chrétiens en Irak. Et donc on aimerait avoir un peu votre avis là-dessus pour que les téléspectateurs puissent savoir qu'est-ce que la Belgique peut faire par rapport à cette situation. Je suis très préoccupé par la situation des minorités religieuses en particulier, et depuis plusieurs années des minorités chrétiennes en Orient. Quand on voit la situation dans plusieurs pays, on a vu se dégrader cette situation avec des communautés qui ont dû fuir souvent les pays, et puis parfois qui ont été victimes de massacres, d'exactions. Alors la première chose que l'on fait, bien entendu, c'est condamner ces comportements. On le voit avec l'État islamique en Irak et en Levant aujourd'hui, où manifestement il y a des exactions très fortes qui sont organisées en Irak. On l'a vu en Syrie également à l'égard de minorités chrétiennes. La deuxième chose, c'est de voir comment apporter une aide. On l'a fait en essayant d'ouvrir l'accueil à des personnes qui voudraient rejoindre le continent européen, mais aussi en apportant une aide humanitaire sur le terrain. Comment, dans la région, accueillir le mieux possible les personnes qui sont déplacées, qui sont persécutées aujourd'hui. Et puis, c'est comment mettre fin à cette situation de persécution. Peut-être à travers des actions sur le terrain dans un certain nombre de pays, mais aussi en mobilisant la communauté internationale. Et je le disais dans cette rencontre, j'étais très heureux de rencontrer des représentants de minorités chrétiennes, mais nous devrions aussi tenter de convaincre d'autres responsables, d'autres confessions de participer à la même démarche. Ce serait évidemment très fort si, en Europe, en Belgique en particulier, les différentes confessions religieuses pouvaient participer à la même démarche de protection des minorités. Que l'on soit laïque ou que l'on soit croyant, que l'on soit chrétien ou que l'on soit musulman ou juif ou d'autres confessions, on devrait pouvoir s'exprimer en faveur de la défense de cette liberté de conviction, cette liberté de culte, cette liberté finalement qui est un des droits humains fondamentaux. Alors j'espère que nous aurons l'occasion dans les prochaines semaines, dans les prochains mois, de rassembler plus largement pour la défense des minorités. Mais je le répète, nous continuerons à condamner ce qui se passe aujourd'hui dans certains pays, en particulier en Irak. Nous allons continuer de voir comment renforcer l'aide humanitaire et comment mettre en place au niveau international une protection pour celles et ceux qui aujourd'hui subissent ces exactions. Merci beaucoup. Je vous en prie. هركي أعمينا كيتو أفولتي قرى إبراهيم إرقان هي السنة أعمينا وسوازيرو داشو باروي بلتشيقة طلبينا منا هي السنة دوبلان هوخا كاريويث من تاجغل تامو ومن كيبا بلتشيقة تسيمو لجانينا لجان دو عميدا نسري بوراق شنو إبراهيم؟ شينو شلام ولا مهاجرون كله وسو سريو سات أديوما دلوازيرو خارجية يعني دمينا دلوازيرو بارويو دمق بيليلن وإحنا من كل طائفة دمينا عمو سريو كالدويو كلنا عم حذوذي علمشي حوي دو شرق أثينا هاويلان طلبية مينة دهية دهوي يعني أيدربو عم حكومة بلجيكا وعم حكومة حلنا أوروبا يقصى دمشي حويدو شرق أدميديلا وحتى قد كمينا باللشمش ملتلر وهركب بو حويض أوروبا وبكل يقصى دمشي حوي دميديلا وملان لمينا غلبة عاجليو وميدانو لوبوت لامية قد لوبوتو أمشي حوي كطوف ميتامو أمشي حوي خد شروغو نتامو بو شرق وأثر أيضا يو وملي لأنه بشخصية السمونو هاويلان كي بيشث اشتلفوشني تامونا بين اشتلفوشني هلعدو تامو لمسكرينا أديوما هاني أجهادستي أجهادية كبعي كسحي تقطعي إيدومو دمينا إيساتو خد كوبو عني طعيلة مواثراو واثرو دنابو هوثي من سوريا هوي مو عراق هو من مصر هو يعني فتحلن وموضوع دمينا وقونو دمشي حيدو شرق عمومي بالحسا قاميتو على عراق جغيلينا على الموصل على مددية ما كوي قنحو رابو كوي على عميدا على مشي حوي دلو السبب لو كو طلبي تميدي لو سلاح كوميدي لو ميدي حامدي كبعي إيهيمونو ثثت فيش عميد هولا مورو هاني تلفوشني عمينايو لو كبعنا طورنا ميها منوثيذا أدي ماكو جبر يمشي حويذا عند هون طاي عند نفقي مواثرو دنابو هو ثثي ولولو قتلني أنكتون سهدي
أنكتون ما شلموني ولولوغ نفقي ما تركي الدايريذا أعيتاو ثيذا دكتور دواثريذا أبيث خبوري دسه ديذا دفاطر الخيذا ودغلبة مو أهليذا كتيو تامو ما تركينا لي يعني كبعيد مسكري دكتور دلمشي حيثو بلشلا تامو وبصر يمشي حيثو أثيولا نصراناني دورو فيه كبعيد مسكري لا تامو كوحوزوتو خد كوحوزوتو غلبي منخو بالتلفزيوني بخبري الديريكو كما حروني أعيتاوثي كما حروني أصلي بي وأسرتو هدم ديل داثالو دمشيحو كم حلقني وكو مقذني هانو طهرو رابويو هانو أمدادي ديو مهاوي هشلو طاعينا أوسيفو دنالفو شعمو أربع حصر حمش حصر هانو مطلع هيش سيفحرن علينا بودورانو دحو عسري أوروبا كلها بالتلفزيون بانكو حوزن تكون فجروني ونوشي لوكو روماش ونوشي لوكم داخل موخد يوما أنا حنون أيضا غلب من عم حذوذي ديليغاسيون أثينا ومراجيلا موازيرو خارجية دهية هو وكيلو بينالي ولحرين دهوي واسطة أخذ كمينا دمشغل برلاش مش ملاتلر يعني بدينا قزل نيويورك وهركي وكيبي دومانا الخمي دحرينو بلكي موري شو أوروبا سي مدلن هنو وعدو لاتيو هركي هيسي مقبينا قزال تامو وبس كوبعنو هاثي كتلي رجع مو عاميذا تكني أمشي حوي بالمانيا هوي بوسويد هون فرنسا هون بكل دكتو لو طوروتا بوليتيقوي لو طوروتو إي دولة كتاتو إيبا راحة محاو بترعي كولي وترعو إنا قد لو طلبنا نعيم وإنا قد لو بوخي لو كذعينا مكولو زملي احنا سيدي وما لازم بوخينك ما ترعثي لازم راجعينك ما ترعثي بكل دكتو هاثي رجيدي منا حنونينا بوليتيقوي كله هي كت كتاتو